Karbi akhei atum tame jutang jubat choklim akhei, ladak lun, lam, pindeng sumpot do pame akhei ajok lam arjan tame kaselam pon aphai dolo. Lasonsi KAAC Art and Cultural Department atum pen matha ponsi 2012 aningkan pen isi lam arjan kachepate pi ponlo. Bangso chepanchan anong-e lake Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award pu amen pensi pajir pon bom vanglo. Lasonthotsi pining an ningkan 14 an letanglo. Sonsi pining ingdeng 14 Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award 2026 apharman Langkung Habe Auditorium Hall along paman pon. Laso along Art and Culture Affair Department lapen Karbi Film Society atum kacherapdun. Laso along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso, MLA Surjya Rongphar, Lunsing Teron, KAAC Chairman Raju Tisso, Padma Shri Pokhila Lekthepi pen danglok ongdung lam arjan cheparjan abangphu bangphi, lunsepi lunsepo atum chetongdun. Bangso anong-e kepajir pon along longphli Karbi lam arjan chepate pado ponlo. Laso along Tasam, Kiri, Kenglongpo lapen non akai Rongpharpi Rongbi angbongsi chepate pon. Lapu alohi sarpo aman KAAC CEM Tuliram Ronghang pen lamthe kejai pon ke KAAC pen kacheparjan aphan tame asap budget pado ponlo. Lapen KFS aphan aningkan isek kuti 1 budget pi pon. Lapen neli tame film selam thu helang. Non Chiti Achiklo pen Hemprek pu alam arjan selam ponji puta jai pon. Ingdeng 14 Rangsina Sarpo Film and Folk Artist anong-e kelong pon atum lake Best Child Artist Athir Timung, Kiri, lam arjan pen chepalong pon, lapu Best Costume Designer Jitumoni Teron, Tasam, Best Choreography Hanri Rongpipi, Kiri, Best Lyrics Dr. Tuliram Ronghang, Boruve, Tasam, Best Music Director Hopun Saikia, Tasam, Best Actor Female Jangsikti Kilingpi, Best Actor Male Sanjoy Terang, Tasam, Best Director Dr. Tuliram Ronghang, Tasam, Best President sir Turam ni. For the song Boruve. Boruve durmi nangsunsi, katapli klim baramunji. Nangkeman sengve aharchi. Thank you so much, sir. Feature Film, Tasam, Special Jury Award, Kiridhon Kramsa, Most Popular Song of the Year, Hasing Ring, Kiri, atum chepalong ponlo. Lapu Karbi Film Society kongchunbang Ranjit Teron pen kaningje pon ke lam arjan aphan nong-e kipi pon ke non pini pen kalilo. Ladak mesen 2012 aningkan penlo. Lapen ladak kangkrung kangsai atum pen paklang ponlo puta jai. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department, laso Art and Culture Department pen kacherap pen keklem pon along pensi nelitum ajat ahin sitame Karbi ajutang jubat kabipi ponji mate amse ove kimi atum kapachihung ponji aphansi nelitum kabor-i penlo. Lasi labangso award pon nelitum pajir pon. Laso award na film award along, pining aningkan apor, pining laso tenang teng, piko ana film si dak dong, nomination. Kadokave, isi matha pran te ningje tame Karbi Anglong arlo ilitum Karbi alam ajar kaselam komsom, ason si theklong pon sitame komsom among ko sitame kadokave nelitum, film kethom di lason do lapen ke kaprek kaprek, film sitame do sita ingvai pon me ke no amat ke lason thom alam arjan helo. News report, KTV News.